Чулуу үлэлэр өлбөт-сүппэт уһун үйэлээхтэр. Мин хотугу дойдум Күндэли уһуктуу онтон да атын улуу айымньылары хаалларбыт. Россия норуодунай худуоһунньуга Былатыан Ойуунускай аатынан бириэмийэ лауреата Афанасий Петрович Мунхалов олохтон туораата. Талааннаах худуоһунньук саха ойуулуур-дьүһүннүүр искусствота аан дойду таһымыгар тахсыытыгар сөҕүмэр кылаатын киллэрбитэ. Улуу айымньыны биирдэ көрдүҥ эрэ өйгөр-сүрэххэр хатанан хаалар дьиктилээх. Уостубат сүдү талаан өһүллүбэт күүһэ дьэ онно кистэннэҕэ. Афанасий Мунхалов «Мин хотугу дойдум» диэн аатырбыт үлэлэрэ өрүү баар, оҕо эрдэхтэн арыаллыыр курдуктар. Олох тырым уотунан сарыалланан, сырдыкка сирдии, үрдүккэ угуйа, бар дьон бүппэт түбүгүн, сирдээҕи үөрүүтүн, дьолун анаара. Улуу худуоһунньук уран үлэтинэн дьүһүйбүт 200-тэн тахса үлэтэ бары да итинник хас да хос хаттыгастаах өйдөбүлү сөҥөрдөн саҥата суох сэһэргиир курдуктар. Олоххо көрбүт кыһалҕаларын, кини олоххо көрбүт түөрүүлэрин куруук бу атын дьоҥҥо биэрэ сатыыллар. Онон олоҕу таптааҥ, олоҕу интэриэһиргээҥ, олоххо куруук күүстээх ханааланыҥ диэн Айдара бу маннык уопсай философскай санаата оннук буолар. Афанасий Мунхалов тохсунньу тоһуттар тымныытыгар 1935 сыллаахха Чурапчыга күн сирин көрбүтэ. Кини хараҕын далыгар ааспыта сэрии ыар сыллара, хоту көһөрүллүү иэдээннээх кэмэ, төгүрүк тулаайах хаалыы харах уулаах түгэнэ. Ол кэннэ олоххо уостубат дьулуур баһыйан, Дьокуускайга итиэннэ Москваҕа таптыыр идэҕэ уһуйуллуу сылларынан солбуллан, аар-саарга аатырбыт айар үлэни арыйбыта. Билигин Мунхалов үгүс киһи кутун туппут бастыҥ үлэлэрэ Третьяковскай галерея, Пушкин аатынан ойуулуур-дьүһүнүүр музей фондаларыгар уонна Национальнай музейга хараллаллар. Хахаттан биир чаҕылхай, хаамай биһигини хаха-хаха дэппит киһи бу норуот искусстволаах дэппит киһинэн биирдэстэрэ буолар. Онон биһиги санаабытыгар хаһан да сүппэт биир чаҕылхай хаха киһитэ буолар. Саха искусствотын аан дойдуга таһаарбыт талааннаах биир киһибит. Учуутал үөрэнээччитин ситиһиитинэн киэн туттар диэн этии талааннаах киһиэхэ эмиэ сыһыаннаах. Афанасий Мунхалов өссө 1998 сылтан Красноярскайдааҕы художественнай музей филиалын салайбыта. Онтон 2001 сыллаахтан Арктическай институтка деканынан таһаарыылаахтык үлэлээн, элбэх ыччаты искусство ымпыгар-чымпыгар уһуйбута. Онон биллэр худуоһунньук Мария Рахлееваттан саҕалаан, кини үтүө сүбэтинэн кынаттаммыт убай, аҕа табаарыс быһыытынан өрүү ытыктыыр, сыаналыыр дьон элбэх. Эмиэ кини үөлээннээҕэ биир кэмҥэ үлэлии сылдьыбыт аатырбыт саха графига Валериан Васильев аатынан премияны биһи олохтооппут общественнай. Ол онно кини жюри чилиэнэ уонна председателбит этэ. Ол как раз эһиил кини эмиэ ол премияны эдэр художниктарга биһи аныахтаахпыт. Оны кини айас хаамай доҕоро чугас бииргэ тахсыбыт киһитэ этэ. Ол Валериан Васильев. Онон буолла кини биһиги хорукпут отуосын кини Бу эдэрдэртэн таарыахха наада үчүгэй талааннаах ыччаты уонна ол иһин ити куонкуруска үрдээх улахан вниманиетын уурар этэ. Графика диэн уустук көрүҥү аан дойду таһымыгар саха маастардарыттан маҥнайгынан таһаарбыт талааннаах киһи бүгүҥҥү олох тыынынан, норуот кыһалҕатын кыһалҕа оҥостон, үөрүүтүттэн санаалыын сырдаан олорбута. Уһуннук худуоһунньуктар холбоһуктарын салайбыта, СССР Үрдүкү Сэбиэтигэр депутатынан үлэлээбитэ, Россия народнай худуоһунньуга буолбута. Ол гынан баран кини саамай үрдүк сыанабыл бу норуот бар дьонум үтүө тыла диэн этэрэ. Кинилэр сыаналаатахтарына кырдьык бу үлэм туораттан көрөр курдук уже көрөҕүн. Үлэҕин бүтэрэн баран наһаа улаханнык астыны Редко, хаһан эмэ киирэр. Баара-суоҕа түөрт ыйынан Афанасий Петрович 80 сааһын туолуохтааҕа. Онно бар дьонугар айар быыстапкатын бэлэхтээри, өрүү да буоларыныы умсулҕаннаах улуу үлэтинэн дьарыктана сылдьыбыта. Аны кини олоҕун ыччаттара ииппит-такайбыт айар дьон салгыыллар. Уонна улуу айымньы хаһан да өлбөөрбөт. Төһөнөн дьыл-хонук ааһар, соччонон дьикти ис күүһэ арыллан, тырымнас күлүмүнэн сыдьаайар. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Андрей Рукавишников, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Афанасий Мунхаловы кытары бырастыылаһы балаҕан ыйын 12 күнүгэр хассы 11 чаастан Национальнай художественный музейга буолуоҕа.